Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas atau Padsmagol tampil dalam rangka turut mendukung acara penutupan Bulan Bahasa tahun 2023. Hal itu ditunjukkan dengan pementasan seni drama gong dengan judul Pengruatan Gering Sesaab Merana di Gedung Ksirarnawa Art Center, Denpasar. Persiapan untuk pentas sudah dilaksanakan sejak beberapa hari sebelum pementasan pada acara penutupan Bulan Bahasa Bali tahun 2023 oleh Gubernur Bali. Persiapan dilaksanakan di Sekretariat Padsmagol, Jalan Gandapura nomor 11, Denpasar. Persiapan mulai dari latihan memadukan tabuh dengan dialog para pemain drama yang sebagian besar seniman drama gong lawas. Persiapan sempat dihadiri kurator dari Dinas Kebudayaan Provinsi Bali. Ketua Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas, Anak Agung Gede Oke Aryana, mengucapkan terima kasih kepada Gubernur Bali Wayan Koster, khususnya kepada Kepala Dinas Kebudayaan yang telah memberikan ruang kepada Paguyuban Seni Drama Gong Lawas untuk tampil yang sejalan dengan program pemerintah Provinsi Bali, yakni Nangun Sat Kerthi Loka Bali. Apalagi dalam pementasan ini juga ada perpaduan teknologi. Diharapkan tata titi bahasa Bali yang dipergunakan pada drama gong akan searah dengan program Gubernur Bali dalam memuliakan tradisi sastra Bali. Titiang merasa ngayubagia pisan kaping ajeng titiang atur suksmaning manah matur ring Bapak Kadis Kebudayaan Bali, duaning malih mapaica ruang galah ring titiang sareng sami ring paguyuban drama gong lawas, sida ngayah ring tepan kali mangkin gitu. Titiang puniki kan nak misinya pateh sareng Bapak Dinas Kebudayaan Bali, kaping ajeng mantuk ring Bapak Gubernur, sané margiang visi pembangunan daerah Bali Nangun Sat Kerthi Loka Bali gitu. Titiang sareng sami sampun siaga kadi wau nyanggra penutupan kadi mangkin sampun sida puput. Sios ring punika titiang taler ngatur suksmaning manah mantuk ring tim IT Disbud Kebudayaan Bali gitu. Rikala kanjak nika mangkin titiang olih napi wastanika ngwéntenang drama gong sané berbasiskan teknologi gitu. Sementara Sekretaris Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas, Gusti Putu Nuraga mengatakan, masyarakat Bali harusnya merasa bangga dengan bahasa dan sastra Bali. Terlebih melalui program Gubernur Bali, yakni Nangun Sat Kerthi Loka Bali, sehingga dapat mengajegkan sastra Bali. Hal ini ditunjukkan dengan adanya peringatan Bulan Bahasa Bali setiap tahun di bulan Februari. Terlebih dalam pementasan drama gong yang lawas ini pertama kali berkolaborasi dengan memanfaatkan teknologi. Ke depan diharapkan seni drama gong ini bisa diminati oleh para generasi muda. Sangkaning program murdaning jagat Bali sané kabaos Nangun Sat Kerthi Loka Bali puniki mrasidayang ajeg. Napi cihnané punika siki? Ida setata ngajegang sané kabaos peringatan Bulan Bahasa Bali nyabran Februari. Samaliha saking kurator, saking Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali, ngicénin raris galah titiang pinaka sané wénten ring sor ring masyarakat puniki, sinalih tunggil sané setata ngajegang basa lan basita Bali, malarapan antuk sesolahan drama gong. Berjalannya Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas ini juga tidak terlepas dari dukungan Bendesa Adat Petak, Anak Agung Gede Putra Yasa, dukungan penabuh atau ugal, yakni Ida Bagus Kartika, serta Ketua Dewa Putu Kandel. Pementasan yang berlangsung selama kurang lebih 1 jam tersebut mendapat sambutan yang antusias dari penonton. Humas Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas melaporkan.